Muy buenas, en este vídeo vamos a ver cómo agregar un sonido a nuestro vídeo, pero antes debes saber que no podemos agregar lo que es voz al vídeo. Esta es una respuesta a todos aquellos que nos habéis preguntado a través del canal de WordPress. Sí es muy importante que tengáis claro que si necesitáis añadir un sonido, una pista de audio, sí es válido. Para ello, accede primero de todo a YouTube. Tocamos en el icono de nuestra cuenta. De las opciones desplegadas, pulsamos en YouTube Studio. Y de este modo hemos accedido a nuestro panel de control de dicha plataforma. En el lateral izquierdo tocamos en contenido. Ahora elegimos un vídeo que queremos modificar y pulsamos sobre el lápiz que aparece en el lateral derecho. Veremos una serie de opciones del vídeo que estamos editando. Pulsamos en editar. Aunque nosotros lo que buscamos es añadir un audio, podríamos modificar, cortar un trozo, desenfocar una zona en concreto o añadir una plantilla con información extra. Nosotros pulsaremos en el símbolo de más en añadir audio. Una vez elegida la pista de audio, pulsaremos en agregar y tendremos que elegir la proporción del audio y dónde queremos situarlo. Una vez hecho todo el proceso, pulsaremos en guardar y en aceptar. Si hemos añadido un audio completo, puede tardar unos minutos en cargarse. Una vez hecho, ya tendremos disponible el nuevo audio. Y como siempre, si te ha gustado el contenido, te animo a suscribirte.